Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Inenso ndiyankhuleko pa group pa. Ndisachoke ndi mawu ya ndiyankhuleko. Zonse zomwe zapangidwa apapazi maaudio amene mwatumiza papa ndawamvetsera bwinobwino. Nanenso nditsimikize ndavomereza amayiwa kuntundako amayena ake kuntundako. Amayi kabwera tikudzudzuleni leloli. Ndisati tikudzudzuleni ngati Tosefi koma ineyo ndikudzudzuleni leloli. Kamundilowera ku inbox, kamunditani ndibe nazo ntchito. Koma inuyo mayi kabwera mukononga chipani. Amayi inuyo simayankhula bwinoyi. Mumatha mawu poyankhula, mumayiwala zoti kuli mawa. Timenera kudzifunsa panopa tutipezeka tili ku opposition kuno chifukwa chani? Sitimembekezera ife tingapezeke tsiku la lero tili kuno ku opposition. Ayi. Ndipo tinalembetsa. Chigawo chapakati tinalembetsa kwambiri. Pamene kumwera kwanalembetsa anthu ochepa. Ndipo ife timanyadira tinali ndi chiyembekezo kuti mene alembetsa anthu ambiri chigawo chapakati. Ndiye kuti osewa atani ativotera. Kumwera alembetsa ochepa. Kumwera konena kuti agawana zipani zambiri mene timanenera zipani zambiri zoti zigawana. Chigawo chapakati chino ndi chathu. Kumpoto kuti tigawana. Mwaona? Ndiye mwaona mene wawenera pita munthalika. Wawinani mochiritsa chidwi. Landslide. Tatiye ntizinena tisamakisanje tisiye apo. Tatiye ntinene chilungamo. Mwaona mene wawinira. Zinthu zoti sitimayembekezera ifeyo. Kukhanga tisopena mene timamva ngati tikulota. Ndicho mwe mafuna ndiyankhule nchonena kuti mayi kabwera muzitha kuyankhula bwino. Inuyo amene munayankhula ndi mtolankhani ujama kufunsani kunena kuti chipani chathu nchamoyo 2030 feso tuzawina. Tufuna tione zina ndi zina zimene zatipangisa ife kuti titani tikhale ku opposition kuno tizikoze. Pamene panje ndiye kuyankhula kwabwino kumene kunja. Osatiso kubwera aso kumayankhula unena kuti ku State House ku aononga nda DPP apita munthalika ukanika kuti afuna akanika kuti azikakhala kumene kwako pata azikanika kukwera ma steps chifota akalamba. No. Kuyankhula kwabwino umeneku. Amayi kabwera nthawi zina pena pake tamayankhulani zoti kuli mawa. Ku State House kuja kwaonongeka ndi anthu athu sabiseso yayi. Ndi anthu athu amene aononga umene kunja. Kunali kubwera panopa ndikupepesa kuti amalawi pepani. Mbanje simulephera na awiri atatu amphulupulu. Tikhala nawo pansi ndipo malamulo agwira ntchito pa iwo. Pepani mtundu wa Malawi. Kupepesa Amalawi amamva. Amalawi amamva. Amalawi ife tisatenge ngati kuti tiphunzirepo tizisankho izi zimene zachitikamo. Timatenga ngati Amalawi 1964 ndiye mwaona apapa amene apangira Amalawimu. Ife timona ngati taphunzirapo. Timene tiphunzirepo phunziro lalikulu pamene papa. Kuti Malawi siwopanganika, Malawi wapano so 1964 ayi Malawi wapano anapenya ndiye mwaona mene wapenyera Malawiyo. Pita munthalika mupitisabe kumunyoza. Zina zimeso zapangisa ife kuti tigwe ndi zimenezi akasakula pa MBC mene amanyoza program atimvetsa timanena atife. Program mukumpangira kampeni pita munthalika. Mukumpangira kampeni pita munthalika koma ife timoneka ngati anthu oyipa. Ati mwakuti matinyoza matolowera mu inbox matutukwana. Mwaona? Ndiye mwaona mene zayendera papamo mwaona mene zayendera papamo pita munthalika mweti mwamunyozayo ndu ali kujeni wawinayo ali president wathu ndu ali kunjako mwaona game mene atembenukira tatiye ndizitokha bwino ndi anthu tiziphunzira kuyankhula kwabwino ine ndimona ngati kuti pa group pa ndimona ngati kuti maganizo anga ndimona ngati Jessica Bwerawo kunenerikwa muti achotsa bwanji mupeze ku anthu ena chifukwa kwa MCP kunoti kula anthu ena anzeru oyankhula za nzeru. Koma amayi kabwera amafuna zizitama kuti amadziwa kuyankhula. Pakangochitika blind ine yake nthawi yomwe athamangira press briefing ukatsutsa zinthu zochita kuonekeratu kuti apanga ndi athu. Koma nthawi zonse kubakira. No. Zinthu zisamayende choncho. Pakalakwika sitonse amene ana alipo ena amphulupulu ndithu amalakwitsa ndi olo mabanja muli ana ena andewu. Timakwapula cha. Ndipo tikakwapula munja maneighbors amadziwa kuti khololi alandira nzeru anawa ndi amene alosamva. Koma kholo likubwera likubakira mwananga samapanga ndewu mwananga iwe unaliko. Amayi kabwera pena pake musamathamangire kubakira zinthu. Ndiye mwaona pamene amene zayendera mwaona zisankho amene zayendera amene mamunyozayo kuti ndokalambayo akasakula amene ankanyoza tu ndokalambayo. Pano siyo akumuonetsa pa TV pa MBC sakuchita manyazi akasakula. Sakuchita manyazi Mulungu anatibisiradi mawa ndipo ndizoona mawa amenewo muzagwiritsa ntchito. Mulungu anatibisira mawa ndi tisamayankhule mawu tisamathe mawu
kuyankhuliratu kwa lero kumaliza mawonse tizisiyako kuti kuli mawa lomwe mulungu anatibisira. Ayi dzana ndinali chakwawo kwakabwerako ndimacheza ndi anthu adera lakwawo akuti amayi kabwera samayankhula bwino amankhula motumpha kwambiri chifukwa silinavotera mwaona ndezi zikupitirirabe ndi 2030 tizawina asapeza yetu kabambe tuwawina tiziyembekezera papo kuti DPP ndi UTM ndimene zakhale kulimbana MCP iti tithetsa rokha iyi apa pandesa kubisireni MCP iti kuithetsa rokha iyi tiyembekezere 2030 mpikisano wakabambe ndi APM tiyembekezere zimenezozo ndipo mundikhulupirire mark my word. Ayi ajese kabwera ayisamayankhula bwinoyi ndiye kuliso akeni sonda nawo akhangati munthu ndi chimwene wake kuyankhula kosa tinanena ali kuti awawo mukanasankha ena uneneliwo amadziwa di kuyankhula koma amaononga zinthu kuyankhula ade ndi anapatsa mulungu amayankhula koma kuyankhula kwawo kumakhala kuononga mwaona osamangobhakira zina zilizonse yayi amalawira anapenya pamachita kudziwa kuti kubhakira kuku ndi kwabodza kubhakira kuku ndi kwa ukhuluku amachita kudziwa apapa mukanaphunzirapo tikanaphunzirapo apapa kumene zayendera zisankhomo pita makhala tikumunyoza tikumundakhala ife tikumadzudzula koma simmatimvera programu atimvetse chiwane awa chipulogalamu kumakhala kunyoza munthu mwaona zomwe amapanga mulungu ndiye pamene pamwe moti muphunzire speech munayankhula ijonena kuti taphunzirapo tikoza ziwirizira pamene kuti munayankhula bwino kwambiri koma mukayankhulanso kuti apanga zimenezo nda DPP afuna angopezera mwayi wobandalama pita munthu alika afuna akoze kusangama kukakwera kukujenda ma upstairs funa nakalamba no mayi kabwera ayi inu mwachotse mayi kabwerawo bwanji musankhepo ena pa unenelipa tachotsanda ikaponipo ena kuli anthu anzeri ku MCP kuno tayika mponi ena pamenepo. Ayi ine sizinandisangalatse apa ndayankhula kama mundilowera ku inbox mundinyoza ena mundibloga ndibe nazo ntchito apa payilakwelakwe chifukwa tili ku opposition kudzuwa ndi dzuwa lake limene lili tiyambe pano kuuwa ndemene tifikire 2030 sitidwala ma BP mutu. Ayi tatiye ndipange zinthu zoti chipande tichikonzenso 2030 tiwine amalawi amene apenyera Malawi apa pamene mwayendera mwaonera amene sayendera zisankho ndiye muzipitirizabe kuyankhula mwantudzu sinde kuti mutsitsaso mavoti mukwatsitsabe pa 1 million paja mukwachotsa adzakhala pa 600 yakulisazandero. No mayi kabwera pena pake mukuononga zinthu kwambiri ife chipani ife MCP ndi akumagazi ndiye makolo athu ndipo sitingayituluko zitavuta zitatani koma tizangokhala chete basi osamavota osatenganso gawo lina lililonse mwaona. Ayi zemungupangazi ayi mayi kabwera pena pake tamakhalani ndi umunthu ku state house kwaonongedwa tivomereze kuti ndi anthu athu amene apanga zimene sabhakireso apapayi lamulo ligwire ntchito anthu amene apanga zimene zozo amangidwe ndithu akayankhe mulandu tisabhakire pamene papa tikatende kuti tiwoza chipani chathu osati kumangobhakira muona kuti Amalawi ndiwo wapusitsa pano tikuzipusitsa tokha ngati mene tasipusitsira papa timana misa zambiri achakwera abwana athu ndi mauza zambiri mwaona mene sayendera zisankho osaphunzirapo yayi mayi kabwera pena pake musamazitame kwambiri mumadziwa ino ndi munthu wophunzira koma mumapanga zinthu pena pake atikhanga kuti kunyozani koma ayi ife zikutibwereketsa mtima ndi anthu ambiri twakudandaula ine ndangolimba mtima papa kuti ndiyankhule ndikudziwa kuti ena mundilowera kumbox queenbox ena andinyoza kale apa ndaona kale andinyoza kale ndibe nazo ntchito. Ayi tiziyankhula pena pake tini nthawi ya democracy osati tiziopa chifukwa munthu ngwa chipani chathu basi. Ayi no ayi ine sizinandisangalatse mayi kabwera kunongokhala chete osayankhula ayi mukwakwitsabe kaya Malawi mukwakwitsa mubweretsabe mkwiyo mwa Malawi osaphunzirapo yayi imene sachitikira kuwina munthu ndi landslide imene wawiniracho nchini sanjetike yapo munthu wawinali kwambiri amene chifukwa chatokha kusamva maulangizi amene amanthu amatiuza kusamva maka akasakula kunyoza wane awa chipulogalamu kukhalira kunyoza hafulesi vulo khale anthu akuluakulu anzeru zayi ineza ndi nyasa ngandafika poyankhula choncho sizinandisangalatse chipani chiri kuchithetsa tokha ndipo muyembekezere 2030 kuzakhala kulimbana kwa DPP ndi UTM muyembekezere zimenezo ngati DPP izachoke idzalowe mboma idzakhala UTM not MCP tiri kuithetsa takhala ku opposition zaka zingati tapeza mwayi olowa mboma moti pange zinthu zokomera Amalawi tikupangabe zinthu zoti ayi ine ndiye asizinandisangalatse. Pomudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko.
timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.